Le mange-glace. Une histoire imaginée, écrite et illustrée par ma grande sœur, Mado Sefer. אוכל הקרח, סיפור מקורי, נכתב ואויר על ידי אחותי הגדולה, מדו ספר. Il est une légende, apportée par les vents, une histoire que racontent les anciens le soir, au coin des feux. אגדה זו נישאת על כנפי הרוח, וזקני הכפר מגלגלים את הסיפור לאור המדורה. Il était une fois, dans le Grand Nord, une tribu de chasseurs qui vivaient du fruit de leur chasse. היה פעם בצפון הגדול שבט של ציידים שחי על פירות הציד. Les hommes partaient de longues journées, dans le froid, dans la neige et dans le vent. Les hommes partaient de longues journées pour chasser, pour ramener des phoques, des renards blancs et parfois même des grands ours. הגברים היו נודדים הרחק למשך ימים רבים בכדי לצוד כלבי ים, שועלים לבנים ולפעמים אף דובים גדולים. Un jour, fatigués d'aller si loin chercher de quoi nourrir et habiller les leurs, les chasseurs se réunirent pour libérer le mange-glace. עייפים ממסעות ארוכים אלה בשביל להאכיל ולהלביש את משפחותיהם, נפגשו יום אחד הציידים והחליטו לשחרר את אוכל הקרח. Cette nuit-là, le sorcier du clan invoqua la bête par des gestes et des paroles, par des paroles et des gestes magiques. Ainsi s'éveilla le mange-glace. באותו הלילה רופא האליל של השבט זימן את החיה בעזרת תנועותיו ולחשיו. כך התעורר אוכל הקרח מתרדמתו. Aussitôt libéré, il rogna la glace aux alentours, rongea les plaines givrées, puis croqua la banquise, morceau par morceau. ברגע שהשתחרר הוא כרסם מהקרח שמסביבו, כרסם במישורים הקפואים ולאט לאט ניכנס פנימה לתוך קושי הקור. Les premiers jours, la chasse fut bonne et plus facile. Comme le mange-glace croquait la banquise, les animaux se rapprochaient du centre des terres. בתחילה הציד שופע והרבה יותר קל. ככל שאוכל הקרח אכל
יותר קרח, כך התכנסו כל החיות יותר ויותר למרכז הארץ. Bientôt, on ne compta plus les bons repas. Les femmes possédaient chacune 5 manteaux en peau de bête, les enfants des parures d'os sculptés. Tous étaient heureux, confiants et joyeux. Pendant ce temps, le mange-glace continuait son œuvre. Il croquait. מהר מאוד כולם אכלו ארוחות נפלאות. בבעלות כל אחת מהנשים היו 5 מעילי פרווה, והילדים ענדו מחרוזות עשויות עצם מגולפת. כולם היו שמחים, מלאים בביטחון עצמי. בכל אותו הזמן המשיך אוכל הקרח לכרסם ולכרסם. Les saisons passaient. Les saisons passaient et attraper des animaux devenait chaque jour plus simple. La vie est enfin facile, se réjouissaient les hommes. Et le mange-glace croquait. עם העונות החולפות, לצוד את הטרף הפך קל יותר עבור הציידים. החיים קלים לבסוף, הם צעקו בחגיגה. ואוכל הקרח המשיך ולעס. Un matin, les hommes du camp se réveillèrent surpris. Tout autour d'eux, les animaux du Grand Nord se tenaient serrés les uns contre les autres. לבסוף, בוקר אחד, הציידים התעוררו בהפתעה גדולה. סביבם, כל בעלי החיים של הצפון הגדול היו מחובצים יחדיו. On entendait toujours le mange-glace croquer. Et tout autour s'étendait l'océan. את לעיסותיו של אוכל הקרח עדיין ניתן היה לשמוע, וסביבם נמתח הים עד לקו האופק. Puis, ce fut la nuit. N'ayant plus le choix, ils s'agglutinèrent sur ce qui restait de banquise. Les hommes grimpant sur les animaux grimpant sur les hommes, jusqu'à former une montagne. הלילה ירד. בלית ברירה נוספת, הם חיבקו זה את זה על גושי הקרח שנותר. האנשים מטפסים על בעלי החיים, ובעלי החיים על פני האנשים, ויחדיו יצרו הר ענק. Et tous entendaient l'affreux crissement des dents du mange-glace. כל אחד יכול עדיין לשמוע את חריקת השיניים הנוראה של אוכל הקרח. La vieille femme du clan entonna un chant pour endormir les plus petits. Et toutes les autres reprirent avec elle.
האישה הזקנה ביותר של השבט שרה שיר ערש בכדי להשכיב את הילדים לישון, וכל שאר הנשים הצטרפו אל המנגינה. Ça ne vaut pas la peine de laisser ce qu'on aime pour aller faire tourner les ballons sur son nez. Ça fait rire les enfants, ça dure jamais longtemps, ça fait plus rire personne quand les enfants sont grands. Ouh, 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 ouh. Alors, des larmes coulèrent sur les joues des hommes et ruisselèrent sur les fourrures des animaux. ואז החלו הגברים לבכות, דמעות זולקות על לחייהם ועל פרוות בעלי החיים. Dans cette nuit froide, dans cette nuit glaciale, les larmes en perles de glace retournèrent à l'océan. Alors, lentement, la banquise se reforma et emprisonna à nouveau le mange-glace. בקור הלילה קפוא דמעותיהם בצורת חרוזים של קרח שנפלו לתוך האוקיינוס, ולאט לאט גושי הקרח חזרו ונעלו את אוכל הקרח באחיזה קפואה. Au matin, les femmes étaient épuisées d'avoir tant pleuré. Les hommes étaient épuisés d'avoir tant chanté. Les animaux aussi. Et tous dormirent longtemps sur la terre retrouvée. הבוקר הגיע, הנשים היו מותשות כי שרו כל הלילה, והגברים כי בכו כל כך הרבה דמעות. ראשי החיות רחנו בעייפות, וכולם נרדמו לזמן ארוך על אדמתם החדשה. Crémoué, crémoué pas, quelque part en Alaska, y a un phoque qui s'ennuie en maudit. Sa blonde est partie pour gagner sa vie dans un cirque aux États-Unis. Ça ne vaut pas la peine de laisser ce qu'on aime pour aller faire tourner les ballons sur son nez. Et ainsi se termine l'histoire du mange-glace. וכך מסתיים סיפור אוכל הקרח.